Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson DC-32. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Votre Dyson DC-32 fait un bruit bizarre et perd de l'aspiration? Ce problème peut être dû à un moteur défectueux ou un filtre encrassé. Si vous ne réparez pas ce problème rapidement, votre aspirateur risque de perdre encore plus de puissance, et cela pourrait aggraver la situation. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince à dénuder, et bien sûr, d'un nouveau moteur et d'un filtre adapté à votre modèle. D'abord, assurez-vous de débrancher l'appareil pour travailler en toute sécurité. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis situées à l'arrière de l'aspirateur. Une fois les vis enlevées, soulevez délicatement le couvercle pour accéder à l'intérieur. Le bruit que vous entendez provient probablement du moteur, qui peut être facilement localisé à l'intérieur. Utilisez votre tournevis plat pour déclipser le moteur défectueux. Faites attention aux câbles qui y sont connectés. Débranchez-les délicatement à l'aide de la pince à dénuder, en notant le remplacement pour le remontage. Une fois le moteur retiré, insérez le nouveau moteur en veillant à reconnecter les câbles au bon endroit. Assurez-vous que tout est bien en place et qu'aucun composant voisin n'est endommagé. Ensuite, replacez le couvercle et revissez-le en utilisant la même force que lors du démontage. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement les filtres et à vérifier l'état du moteur. Un entretien préventif peut prolonger la durée de vie de votre aspirateur et garantir son bon fonctionnement. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.